Azul, bonjour, ṣbaḥ lxir, ssalam, anda tebɣum tilim. Ttawḍeɣ i d-tettwalim temdint n Tizi Wezzu. Ṣṣbeḥ-is n wass n lḥedd, 8 décembre 2024, akken tettwalim lḥala n tegnawt, llan isigna, yella usemmiḍ, yella ciṭuḥ ubeḥri di ṣṣbeḥ-is. Isigna ɣef temdint ttɛeddayen. Ageffur imahat ad d-iwet ɛla ḥsab srabes n tegnawt ɣef lweḥda neɣ saɛtin d asawen, ad yili ugeffur. Donc, ḥadret iman-nwen. Acu ara d-nernu, nernu ass-agi diɣen ad yili lmatch n la JSK akked NC Magra. Lweqt-nni ad yili ugeffur. Ḥadret iman-nwen, awit ssiwanat, rsut, ayen akk yeqran ɣef usemmiḍ. Tanemmirt.